The blood of Jesus. I'm very stupid. I'm very foolish. Yeah. Hello. Hello, Oga. Na who me and am dey talk? Na the guy wey you sell AC for 9.5. The guy wey I sell AC for. Oh! Guy, how far na? I dey. The AC wey you sell for me dey blow heat heat. The AC dey blow heat heat. The AC dey blow heat heat, my brother. Oh, I forget to tell you. Like, that AC dey do overheating sometimes. See wetin you go do, eh? If you get fan for your house, you go face that fan near that AC. Na e go stop. But if you no stop, you go fit convert am to microwave. Since na heat heat e go blow, you go dey use am dey warm your food. Na the same thing. Oga, na so you dey do your own thing, right? Oga, I dey eat o before you call me. I don tell you wetin you go do. If AC no work as AC, e go work as microwave na. Thank you, sir, for calling. I'm eating.